Le juste succombe, et nul n'y accorde d'attention. Les êtres vertueux sont arrachés à l'existence, et nul ne discerne que c'est en conséquence de la perversité ambiante que le juste est soustrait à son monde. Il accédera à la quiétude éternelle. Il reposera sur sa couche funèbre, celui qui aura cheminé sur la voie de la rectitude. Mais vous, approchez séant, rejetons de la magicienne, lignée de l'adultère et de la courtisane dépravée. De qui vous gaussez-vous avec tant d'arrogance? Contre qui dilatez-vous vos mâchoires? Et projetez-vous votre langue avec insolence? N'êtes-vous point des engences d'iniquité, une descendance de duplicité, vous embrasant de passion impure sous les térébinthes majestueux, sous tout feuillage verdoyant, immolant vos progénitures dans les vallées obscures, sous les anfractuosités des rochers escarpés? C'est parmi les galets polis des torrents impétueux qu'est ta portion d'héritage. Voilà ton apanage méprisable. C'est sur elle que tu répands des libations sacrilèges, que tu présentes tes offrandes impies. Puis-je demeurer indifférent devant telle abomination? C'est sur une éminence altière et vertigineuse que tu ériges ta couche dissolue. C'est également là que tu gravites pour offrir tes sacrifices idolâtres. Tu places les emblèmes de ton idolâtrie derrière le chambranle et les poteaux, car t'éloignant de ma présence. Tu soulèves ta couverture et tu t'élèves dans ta perversion. Tu élargis ton lit d'infamie et tu contractes alliance avec tes amants. Tu te complais dans leur commerce illicite. Tu sélectionnes un lieu de débauche. Tu te présentes devant le monarque avec des ongles parfumés. Tu multiplies tes essences aromatiques avec prodigalité. Tu dépêches au loin tes émissaires dans ta quête d'idolâtrie. Tu t'avilis jusqu'aux profondeurs du séjour des ombres. À force de pérégrination, tu t'épuises d'exténuation. Et pourtant tu ne profères point. J'y renonce. Tu découvres encore quelques vigueurs résiduelles dans ta main. C'est pourquoi tu ne sombres pas dans l'abattement complet. Et qui redoutais-tu avec tant d'anxiété? Qui craignais-tu? Pour te montrer si perfide, pour oblitérer mon souvenir, pour te désintéresser de ma personne, n'ai-je point gardé le silence? Et ce depuis des temps immémoriaux? Voilà pourquoi tu ne me révères point. Je vais proclamer ta prétendue droiture avec ironie, et tes œuvres ne te seront d'aucun profit salutaire, lorsque tu élèveras tes clameurs désespérées. La multitude de tes idoles t'arrachera-t-elle au péril? Le souffle véhément les emportera toutes. Une brise légère les dissipera. Mais celui qui place sa confiance en mon nom héritera du territoire promis et possédera ma montagne sanctifiée comme patrimoine éternel. On proclamera avec autorité: dégagez, dégagez, aplanissez la voie, ôtez tout obstacle entravant le chemin de mon peuple élu, car ainsi s'exprime le Très-Haut dans sa majesté, dont la résidence éternelle et dont le nom est empreint de sainteté. Je siège dans les sphères élevées et dans la sainteté immaculée, mais je cohabite avec l'homme brisé et humilié dans sa contrition, afin de revivifier les esprits abattus dans leur affliction, afin de ranimer les cœurs broyés par le repentir. Je ne désire point maintenir une contestation perpétuelle, ni entretenir un courroux interminable, quand devant ma face s'effondrent d'épuisement les esprits, les âmes que j'ai créées de mon souffle divin, en raison de sa cupidité répréhensible. Mon indignation s'est enflammée et je l'ai châtiée. Je me suis dérobé dans mon courroux légitime, et le réfractaire a persisté dans les voies dictées par son cœur obstiné. J'ai observé ses itinéraires d'égarement, et je le guérirai néanmoins. Je servirai de guide éclairé, et je prodiguerai mes consolations, tant à lui qu'à ceux qui partagent son affliction. Je placerai la louange harmonieuse sur les lèvres de mon peuple. Paix profonde à celui qui est éloigné et à celui qui est proche. Proclame Yahweh dans sa miséricorde. Je les restaurerai dans leur intégrité. Mais les pervers sont comparables à l'océan tempétueux qui ne peut trouver l'apaisement, et dont les vagues tumultueuses remontent la vase et les sédiments des profondeurs. Il n'existe point de quiétude pour les impies, déclare mon Dieu avec solennité.